Chohang ponthu itum. Pini. Po, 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 po. Oi, oi. Labangso nong-e pajirji aphan chohang ponlo. Pajirji aphan ya bali aphan chohang ponlo. Lason tahai po. Ako disulang. Lake, CPU tukar kle, akhai aningkan pen vangsi, pining anke ningkan 30, apar mate. Ya, po aju kontu na. Nihang Nijang Karbi Anglong arat do-an aphan nelitum Chinthong Youth Development Committee ahin pen, mate Chinthong Ariso Ejang ahin pen nanglitum aphan kardom pipajirlo. Pini lapen pini la sengkan kimi akardom kadokave aphan nami sarpi sarpo akemang phar do-an aphan nami nelitum song ahin pen kardom pipajirsi ning chingduk parpik. Pini sengkan kimi katalon aningkanvang nangtalon bom vangbomsi pining an nelitum ingdeng pho an kechoklo. Ingdeng pho kechok katalon arni abang dak Terenglangso Resort mate Terenglangso kejui kelang along club alongsi nelitum adim hok ponlo. Lapen nelitum me-et mesen pen pachun pontheklo. Lapen labangso arong arat, rong throk arat aphan nelitum ning chingduk parpik. Nelitum ahin pen thangnat kipu kipi pajir kemove seme kachiningri kangtung lalo. Ilitum Karbi arat do-an tame aningkanvang ason Karbi sengkan kimi ilitum talon vek nangji. Kachongdat dam heloving heloving tame ilitum methang arong aje lo, methang ningkan kimi katalon abang ilitum apor chipi pon vek nangji. Lasi pini ilitum CYDC asong ahin pen kevangjilang arni tame ilitum talon pon bomji lapen nangcherap dun bompo pusi Karbi Anglong arat do-an tame ilitum chuningri parpik. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.